Kana tũthi next? Nĩasya, Mũinde from the outset naweta kana Ruto nĩwamanengyĩte kũconvince makanisa onthe, ũkesa ĩthĩa nĩ tawe candidate wa makanisa. Na sama mboya nĩsyavoyiwe nginya ona Ngai etĩkĩla ũũ Ruto alike. Na walilya events ya Ruto alika ila siapenĩte, yonany'a kana ve vandũ weekie makosa against Ngai, na Ngai aendee na unleash wrath katika Ruto. Nũndũ syĩndũ ila siendee tamunĩ ĩno yake nĩ impossible yaonekana ĩngĩ. Gen Z syathi syalika mindo parliament, nginya syaya mũsele na syatia syavĩvya ĩ parliament. Gen Z syathirete nĩ kwenda State House. Nginya wesethĩa finance bill yadropiwa. Vai ĩvinda ĩngĩ finance bill Kenya yadropiwa. Vai ĩvinda ĩngĩ jeshi yalekw'a yende ĩkanilishi tena katika wananchi, namo jeshi yetha ĩ mbũĩ yasya, yathi vaya, these are Kenyans, we cannot follow that command. Nũndũ it was very insane. Okay. Kĩla kĩngĩ walilya, nũkona wrath ya Ngai no yetumĩte ona avuta entire cabinet. Kĩndũ kĩtaonekana ĩngĩ Kenya, ũkesa ĩthĩa entire cabinet na ala ũkũtũnga mavĩtĩthw'a vetting ĩngĩ, wesa ĩthĩa aendee na ũthĩny'a bado ala ũkũvĩtĩthya. Nĩnaseng'ie minister ilĩ inanyuviwe. Yaani, na inemina myei ĩtatũ. Kĩla mũthenya nĩkũandĩka mũndũ na ũnĩ ũimũvuta. Wĩsa ĩthĩa ndena ũtu katika maisha make. Minister wa ICT na agriculture. Ĩ, wĩsa ĩthĩa nũkwona nesa ve kĩndũ kĩte right. Twĩlĩ ũu anzĩa minda na ya impeach Gachagua. It is not normal. Okay. Yeah. Kwa hiyo, syĩndũ ila siendee kona nini kuonania kana Ngai ena woo na Kenya, na either na President Ruto. Yeah.